Eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe, no como un concepto rígido o inalcanzable, sino como una verdad viva que se manifiesta en los detalles más humanos, en tus gestos cotidianos, en la forma en que miras, en cómo hablas, en cómo sientes y en cómo existes sin pedir permiso, porque tu perfección no está hecha de ausencia, de errores, sino de armonía profunda entre lo que eres, lo que das y lo que despiertas en cualquier, es decir, en quienes tenemos la fortuna de acercarnos a ti. Contigo entendí que la perfección no es brillo constante, ni sonrisa obligatoria, sino autenticidad, coherencia, sensibilidad, esa capacidad tuya de ser fuerte sin dejar de ser suave, de ser firme sin perder ternura, de ser luz, incluso en los días en que decides caminar en silencio. Y es justamente ahí donde te vuelves inmensa, porque no intentas parecer perfecta, simplemente lo eres al ser real, al permitirte sentir, al no esconder tus emociones, al mostrarte tal cual eres, con tus luces que iluminan y tus sombras que también enseñan. Eres perfecta cuando hablas con el corazón abierto, cuando escuchas de verdad, cuando te importa, cuando te quedas, cuando eliges comprender antes que juzgar, porque en un mundo acostumbrado a lo superficial, tu profundidad es un acto de valentía, y esa valentía te hace extraordinaria. Hay una perfección serena en la forma en que ocupas tu lugar en el mundo, en cómo no necesitas imponerte para ser notada, en cómo tu presencia basta para cambiar la energía de un espacio, en cómo tu risa, tu voz, incluso tu silencio, tiene la capacidad de transformar un momento cualquiera en algo memorable. Y no porque lo busques, sino porque tu esencia deja huellas sin esfuerzo. Contigo aprendí que la perfección también puede ser vulnerable, que puede tener miedo y aún así avanzar, que puede dudar y aún así confiar, que puede cansarse y aún así seguir dando, porque tu perfección no está en no caer, sino en levantarte con la misma dignidad con la que amas, con la misma honestidad con la que miras la vida, con la misma intensidad con la que sientes. Eres perfecta cuando te emocionas por cosas simples, cuando valoras lo pequeño, cuando encuentras belleza donde otros no miran, porque eso habla de un alma despierta, sensible, atenta, capaz de ver lo esencial. Y esa capacidad es un regalo que no se aprende, se es. Hay una perfección profunda en tu forma de amar, en cómo no amas a medias, en cómo no juegas con los sentimientos, en cómo te entregas con verdad, con compromiso,
con presencia. Y eso, en estos tiempos, es casi un milagro, porque amar así requiere coraje, requiere confianza, requiere una pureza que tú llevas naturalmente. Eres perfecta cuando decides ser buena, incluso cuando podrías ser indiferente, cuando eliges la empatía aunque nadie te obligue, cuando prefieres construir antes que destruir, sanar antes de herir, porque esas elecciones silenciosas son las que revelan la verdadera grandeza de una persona, y tú las haces sin alardes, como quien respira, como quien entiende que la bondad no necesita aplausos. Tu perfección vive también en tus contradicciones, en tus momentos de duda, en tus pausas, porque incluso ahí sigues siendo tú, honesta, humana, sincera, y no hay nada más perfecto que alguien que no se esconde detrás de una versión falsa de sí mismo. Cuando te miro, cuando pienso en ti, cuando siento tu presencia, incluso a la distancia, entiendo que la perfección no es ausencia de caos, sino la formación en que alguien, es decir, sino la forma en que alguien logra ordenar su mundo interior sin perder sensibilidad. Sí, sin endurecerse, sin dejar de amar, y tú lo haces con una gracia que conmueve. Eres perfecta porque inspiras sin intentarlo, porque motivas sin presionar, porque acompañas sin invadir, porque sabes estar. Y saber estar es una de las formas más puras del amor. Hay una perfección suave en tu manera de existir, como una melodía que no necesita subir el volumen para quedarse en la memoria, como una luz que no encandila, pero guía, como un abrazo que no aprieta, pero sostiene. Y yo me quedé ahí, aprendiendo que la perfección no se busca, se encuentra. Se encuentra a veces en una persona que llega y te demuestra que todo lo que creías imposible puede ser real. Eres perfecta porque no prometes lo que puedes cumplir. Es decir, no prometes lo que no puedes cumplir, porque tus palabras coinciden con tus acciones. Eres perfecta porque tu forma de amar no confunde, no hiere, no juega, sino que cuida, construye y permanece. Y esa coherencia es una belleza rara. Incluso en tus silencios hay perfección, porque no son vacíos, son espacios de reflexión, de profundidad, de verdad, y saber callar también es una forma de sabiduría que tú dominas. Contigo aprendí que la perfección no es algo que se presume, es algo que se siente. Y yo la siento cada vez que pienso en ti, cada vez que recuerdo tu manera de mirar el mundo, cada vez que reconozco cuánto has cambiado mi forma de creer, de amar, de esperar. Eres perfecta porque me haces querer ser mejor sin exigírmelo.
porque tu sola existencia despierta en mí el deseo de crecer, de cuidar, de proteger, de estar a la altura de algo tan genuino. Y tal vez por todo eso, sí, y tal vez por todo eso, por todo lo que eres y todo lo que despiertas, puedo decir, sin miedo a exagerar, que eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe. No como un ideal inalcanzable, sino como una persona real que respira, siente, ama y transforma, simplemente siendo quien es. Eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe, no como una idea lejana o inalcanzable, sino como una presencia real que se manifiesta en tu manera de ser, en la coherencia entre lo que sientes y lo que haces, en la forma natural, sí, en la forma natural con la que dejas huella sin quisiera proponértelo. Sí, sin siquiera proponértelo, porque tu perfección no nace de no equivocarte, sino de tu honestidad para vivir, de tu valentía para sentir y de tu capacidad para amar sin reservas. En ti la perfección se vuelve humana, cercana, posible, porque no intentas encajar en moldes ajenos ni disfrazarte de algo que no eres. Simplemente te muestras auténtica con tus luces que iluminan y tus sombras que enseñan. Y esa verdad es profundamente hermosa. Hay una armonía silenciosa en tu forma de existir, en cómo hablas, en cómo escuchas, en cómo acompañas, porque contigo nada se siente forzado. Todo fluye con una naturalidad que da paz, como si tu presencia ordenara el caos sin hacer ruido. Eres perfecta en los detalles pequeños, en la forma en que miras, en cómo sonríes sin calcular, en cómo te preocupas por los demás incluso cuando nadie te observa, porque ahí, en esas acciones invisibles, se revela la grandeza de tu corazón. Tu perfección vive también en tu sensibilidad, en esa capacidad tuya de conmoverte, de empatizar, de comprender antes de juzgar. Eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe, no como un concepto rígido o inalcanzable, sino como una verdad viva que se manifiesta en los detalles más humanos, en tus gestos cotidianos, en la forma en que miras, en cómo hablas, en cómo sientes y en cómo existes sin pedir permiso. Porque tu perfección no está hecha de ausencia, de errores, sino de armonía profunda entre lo que eres, lo que das y lo que despiertas en cualquier, es decir, en quienes tenemos la fortuna de acercarnos a ti. Contigo entendí que la perfección no es brillo constante, ni sonrisa obligatoria, sino autenticidad, coherencia, sensibilidad, esa capacidad tuya de ser fuerte sin dejar de ser suave, de ser firme sin perder ternura, de ser luz, incluso
en los días en que decides caminar en silencio. Y es justamente ahí donde te vuelves inmensa, porque no intentas parecer perfecta, simplemente lo eres al ser real, al permitirte sentir, al no esconder tus emociones, al mostrarte tal cual eres, con tus luces que iluminan y tus sombras que también enseñan. Eres perfecta cuando hablas con el corazón abierto, cuando escuchas de verdad, cuando te importa, cuando te quedas, cuando eliges comprender antes que juzgar, porque en un mundo acostumbrado a lo superficial, tu profundidad es un acto de valentía, y esa valentía te hace extraordinaria. Hay una perfección serena en la forma en que ocupas tu lugar en el mundo, en cómo no necesitas imponerte para ser notada, en cómo tu presencia basta para cambiar la energía de un espacio, en cómo tu risa, tu voz, incluso tu silencio, tiene la capacidad de transformar un momento cualquiera en algo memorable. Y no porque lo busques, sino porque tu esencia deja huellas sin esfuerzo. Contigo aprendí que la perfección también puede ser vulnerable, que puede tener miedo y aún así avanzar, que puede dudar y aún así confiar, que puede cansarse y aún así seguir dando, porque tu perfección no está en no caer, sino en levantarte con la misma dignidad con la que amas, con la misma honestidad con la que miras la vida, con la misma intensidad con la que sientes. Eres perfecta cuando te emocionas por cosas simples, cuando valoras lo pequeño, cuando encuentras belleza donde otros no miran, porque eso habla de un alma despierta, sensible, atenta, capaz de ver lo esencial. Y esa capacidad es un regalo que no se aprende, se es. Hay una perfección profunda en tu forma de amar, en cómo no amas a medias, en cómo no juegas con los sentimientos, en cómo te entregas con verdad, con compromiso, con presencia. Y eso, en estos tiempos, es casi un milagro, porque amar así requiere coraje, requiere confianza, requiere una pureza que tú llevas naturalmente. Eres perfecta cuando decides ser buena incluso cuando podrías ser indiferente, cuando eliges la empatía aunque nadie te obligue, cuando prefieres construir antes que destruir, sanar antes de herir, porque esas elecciones silenciosas son las que revelan la verdadera grandeza de una persona, y tú las haces sin alardes, como quien respira, como quien entiende que la bondad no necesita aplausos. Tu perfección vive también en tus contradicciones, en tus momentos de duda, en tus pausas, porque incluso ahí sigues siendo tú, honesta, humana, sincera, y no hay nada más perfecto que alguien que no se esconde detrás de una versión falsa de sí mismo. Cuando te miro,
cuando pienso en ti, cuando siento tu presencia, incluso a la distancia, entiendo que la perfección no es ausencia de caos, sino la formación en que alguien, es decir, sino la forma en que alguien logra ordenar su mundo interior sin perder sensibilidad. Sí, sin endurecerse, sin dejar de amar, y tú lo haces con una gracia que conmueve. Eres perfecta porque inspiras sin intentarlo, porque motivas sin presionar, porque acompañas sin invadir, porque sabes estar. Y saber estar es una de las formas más puras del amor. Hay una perfección suave en tu manera de existir, como una melodía que no necesita subir el volumen para quedarse en la memoria, como una luz que no encandila, pero guía, como un abrazo que no aprieta, pero sostiene. Y yo me quedé ahí, aprendiendo que la perfección no se busca, se encuentra a veces en una persona que llega y te demuestra que todo lo que creías imposible puede ser real. Eres perfecta porque no prometes lo que puedes cumplir. Es decir, no prometes lo que no puedes cumplir, porque tus palabras coinciden con tus acciones. Eres perfecta porque tu forma de amar no confunde, no hiere, no juega, sino que cuida, construye y permanece. Y esa coherencia es una belleza rara. Incluso en tus silencios hay perfección, porque no son vacíos, son espacios de reflexión, de profundidad, de verdad, y saber callar también es una forma de sabiduría que tú dominas. Contigo aprendí que la perfección no es algo que se presume, es algo que se siente. Y yo la siento cada vez que pienso en ti, cada vez que recuerdo tu manera de mirar el mundo, cada vez que reconozco cuánto has cambiado mi forma de creer, de amar, de esperar. Eres perfecta porque me haces querer ser mejor sin exigírmelo, porque tu sola existencia despierta en mí el deseo de crecer, de cuidar, de proteger, de estar a la altura de algo tan genuino. Y tal vez por todo eso, sí, y tal vez por todo eso, por todo lo que eres y todo lo que despiertas, puedo decir, sin miedo a exagerar, que eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe. No como un ideal inalcanzable, sino como una persona real que respira, siente, ama y transforma, simplemente siendo quien es. Eres el ejemplo perfecto de que la perfección sí existe, no como una idea lejana o inalcanzable, sino como una presencia real que se manifiesta en tu manera de ser, en la coherencia entre lo que sientes y lo que haces, en la forma natural, sí, en la forma natural con la que dejas huella sin quisiera proponértelo. Sí, sin siquiera proponértelo, porque tu perfección no nace de no equivocarte, sino de tu honestidad para vivir.
de tu valentía para sentir y de tu capacidad para amar sin reservas. En ti la perfección se vuelve humana, cercana, posible, porque no intentas encajar en moldes ajenos ni disfrazarte de algo que no eres. Simplemente te muestras auténtica con tus luces que iluminan y tus sombras que enseñan. Y esa verdad es profundamente hermosa. Hay una armonía silenciosa en tu forma de existir, en cómo hablas, en cómo escuchas, en cómo acompañas, porque contigo nada se siente forzado. Todo fluye con una naturalidad que da paz, como si tu presencia ordenara el caos sin hacer ruido. Eres perfecta en los detalles pequeños, en la forma en que miras, en cómo sonríes sin calcular, en cómo te preocupas por los demás incluso cuando nadie te observa, porque ahí, en esas acciones invisibles, se revela la grandeza de tu corazón. Tu perfección vive también en tu sensibilidad, en esa capacidad tuya de conmoverte, de empatizar, de comprender antes de juzgar.